tunla mizo film star zinga meichia zinga bowa kon nei phian mai Rosy chuan a Facebook account niom taka thalak kon posa he thalak posa hian caption siamin heta hian mizo tawng ni lavin vai tawng kasam tin caption on siam tlat ani Rosy hi namdang tonga tong om hi khriat ala ni ngai lova ama hi mizo tonga tongin le mizo te zinga info chuak tam deuh bera ma ro chu he athil post caption hian kasam a kon tin chan hi nge niang tia ngai to na akal thui le maya chuta chuan chiang zo ka kan han zo chian na chuan kasam ti hi hindi tong ania hindi tong a English chuan in khi kan huang khia ni nga mizo tong chuan a chiang ani a chiang e tiang kha ni maya kasam se anti phei chuan in ka chiang e ti nang kha ni maya he kasam ti hi hindi movie ate po alo la view to maya kasam ti la te po hi alo omnol to maya jong jong chu kan ta lang thelo nga chung jing mi pan hi chu ro en tai ra Wale khang ho kha kasam ti an kon man na tren khat te nia Rosy hian kasam ti caption on siam na thalak post tren khat chu king ho khinia ka chiang khop mai atin lam pang ni tu ngai la enge chi a dia ko chu thalak atang hian in khriat ani lova ma se tianga kasam ti caption on siam hi mizo tong hum hal to te lam pang chuan an lo sei sel le mai thei enga tinge mizo tong in caption a siam ve mai ro enga tinge hindi in caption a siam kha tin an sei sel mai theya chuwa chu thom eng ma khriat ala ni lova tin he video hi thui tak mai han siam po cha kom veo nangin vai hla pani a in play wang khan copyright claim om do na chu wang chuan eng mai monetize thelo poisa lu thei don lova poisa lu thei tu chung si lo tia video thui do siam mai chuan du tok te yang